Olu lusasazo ngqo lwendaba lusiza kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini naze ziphambili ngokuhlwanje. There's no value and has achieved nothing. Ucele uthi sathathwa ngokukhawuleza isigqibo sokubhangiswa kwe-PKTT esithi umsebenzi weliqela kwakukude uba uqosheliswe. We had an intense manhunt after we couldn't arrest him at his workplace. Ikomishoni kaMadlanga ive ukuba uLucky Molefe nongumtshana kaNgqondo-Ngqondo kulwaphulo-mthetho uKatiso Molefe akakabanjwa nangoku. Kwezemidlalo, umqeqeshi weBafana Bafana uHugo Broos ubhengeze izicwangciso zakhe zokuxhobisa iqela phambi kwetumente ye-Africa Cup of Nations eMorocco ngoDisemba nangoJanuwari wonyaka ozayo. Molweni emakhaya, singonondaba belijelo losasazo sesilungele ukuniphakela kuvimba wethu wangokuhlwanje singalibasanga masingene emxholweni. Owayesakuba ngumphathiswa wamapolisa umnumzana Bhekicele uvele phambi kwekomiti yesikhawu apho anike ubungqina obukhwanqisayo ngokubhangiswa kweGqiza eliphanda ngokubulawa kwabezopolitiko i-PKTT ngamafuphi. Umnumzana ucele ukwaphendula nakwizityholo zikaMkomishinala wamapolisa KwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi. Uchaze ukubhangiswa kwe-PKTT njengesigqibo esathatyathwa ngexesha lingekafiki lokubona kwakhe. Kusenjalo, ikomishoni kaMadlanga ive ukuba uLucky Molefe nongumtshana kaNgqondo-Ngqondo kulwaphulo-mthetho uKatiso Molefe akakabanjwa nangoku. Abacuphi baphanda ukubulawa kuka-Ahmad Swart ngo-April wonyaka ophelileyo banike ubungqina besithi bebefuna ukumbamba uLucky ngemini enye ekwakubanjwa umalume wakhe uKatiso kodwa abamfumana. Ikomishoni kaMadlanga ephanda izityholo zobudladlunge butshijolo nolwaphulo-mthetho kwinkonzo yesipolisa ive ukuba uLucky Molefe wayengumsebenzi eTransnet nelithi ingqini elibizwa Witness B nguye wayalela ukucinywa igama kwenjinela yaseFnarhini uAhmad Swart usagcwele amathambo nanamhluku. uSwart wayesebenzela inkampani iQtech nguye wadiza igumgedlela ebanda kwisiniki maxabiso elenziwa nguLucky Molefe eTransnet. We had an intense manhunt after we couldn't arrest him at his workplace, and then we went to all his known address. We couldn't find him. Fortunately, the information kept coming, and we learned that he was being hidden. He was being hidden. There was a deliberate intention for us not to find him. Elingqina linika ubungqina ngapha kweRhaladiya noMdiyadia livakalise ngoneliseki kukunikwa ibheyile kwaMolefe lisithi ijaji yaba novelwano kuye. My main concerns in what the judge expressed there is to say if this would not be too restrictive. I felt like he was already showing the signs of lenient towards the accused, because the accused was the one applying, and he already placed on record what he's willing to take. But the judge is the one who feels it's too restrictive. Izaqhuba ngomso ikomishoni ngobungqina bengqina uWitness C. Sibuyele kwinqaku lethu lokuqala elithi owayesakuba ngumphathiswa wamapolisa umnumzana Bhekicele uvele phambi kwekomiti yesikhawu apho anike ubungqina obukhanqisayo ngokubhangiswa kweGqiza eliphanda ukubulawa kwabezopolitiko iPKTT ngamafuphi. Ngosuku lwakhe lokuqala lokunika ubungqina, ucele uvakalise ukothuka nokukhathazeka kwakhe ngokubhangiswa kweGqiza elalisekelwe ukuqubusana nokubulawa kwabantu okuhambene nezopolitiko.
Ucele uxelela amalungu eParlamente ngelithi ukuba umphathi wamapolisa uSenzo Mchunu wayekholelwa ukuba ecandelo lincitha xesha wayefanele ukuba waqweca iinkundla zamatyala endaweni yokuvela lichithe nje. The letter says there's no value and has achieved nothing. Yeah. Maybe that's not the letter per se, but it's in the contents of Mary that has achieved nothing. He even accused that it was not supposed to be there. Ngelixa ucele ephika esima ngomlenze omnye ukuba uyazana nosomashishini wasemntla-ntshona uBrian Mokgotsi, unqolile ukuba uyazana noVusiket Matlala. Uqhube ngelithi uMatlala wamxelela ukuba wacelwa ngusekela mkomishinala wamapolisa kuzwelonke uNjengele Shedrack Sibiya ukuba abhale ingxelo efungelweyo etyibeka uNjengele Dumisani Khumalo negqiza lakhe ngezityholo zokuba iwotshi yodidi oluphezulu iRolex kunye nobunye ubucwebecwebe. Ucele uthe ubungqina yayisisiqalo ke sendlela eyayikubanjweni kukaKhumalo. He comes to me because he realizes that he has been abused. After that, he says he has been approached by Sibiya, General Sibiya, to write an affidavit against Khumalo so that Khumalo can be arrested. Undosi uqhube ngokunika ubungqina ngosomashishini wedayimani uLouis Liebenberg namchaza njengokumkani ozamazama. Uxelele ikomiti yesikhawu ukuba uLiebenberg ebengusomaqhuzu wokumbiwa kwemigodi ngokungekho mthethweni. Lo kacele uyigxeka nobomi inkqubo yenkundla yokukhupha abantu ngebheyile kweli loMzantsi Afrika esithi onqevu abaqebebuyelela kulaphulo mthetho nabenza amatyala ahlasimlisa umzimba baphuma betshaya ezinkundleni into leyo enyasha umsebenzi wamapolisa ize ibeke ubomi babahlali emngciphekweni. Ucele usoza kuqhuba anike ubungqina nangomso lwesihlanu. I-Democratic Alliance eGauteng ibhengeze izicwangciso zokufaka ivoti yokungathembakali ngakwinkulu-baphathi uPhanyaza Lesufi kwisithethi sepalamente yephondo. Ikwathi iza kukhweba namanye amaqela ezopolitiko ukuxhasa oku kulandela okufunyaniswe ngumkhuseli woluntu ukuba akukhange kubekho ziseko zomthetho ekumiseni kwamapolisa ezendlela abizwa njengamaphanyaza. I-Democratic Alliance ithi ukupheliswa kwamapolisa ezendlela abizwa njengamaphanyaza sesinye sesizathu esenza bakholelwe ukuba inkulu-baphathiswa yephondo laseGauteng uPhanyaza Lesufi mayingahlali esihlalweni seofisi yayo. I-DA icacise eliphulo litenxileyo lenkqubo yamaphanyaza njengelingacwangciswanga ngokuthe tye, kunjalo nje eliqela lifuna aphumaphele esihlalweni okaLesufi. Oku kulandela isibhengezo senkulu-baphathiswa sokuba la mapolisa ezendlela aza kukhe athi xhaxhe ekusebenzeni okwangoku axhamle uqeqesho oluthe xhaxhe de athathwe lisebe lamapolisa lomasipala waseGauteng. This is why we are saying that at this point in time, Panyaza cannot continue to be the premier of Gauteng. There's so many examples that, have led us to a point where we do believe that a motion of no confidence against Panyaza is what is now going to be needed here. We want a premier that is going to be working to do the right things, and not the premier that is just going to be making reckless announcements, spend money in an illegal manner, and do what he has been warned not to do. Kambe ke isiphakamiso se-DA sokungathembeki kwamagunya asetshisa ibunzi kwingxelo yomkhuseli woluntu nefumanise ukuba la mapolisa ezendlela asekwa ngaphandle kokulandela imigqaliselo yomthetho eyoyamene nezobukrelemnqa nokwabangela ukumiswa nokutyalwa kwamagosa ngendlela edenxileyo. There is no evidence of them having been malicious. Hence, we did not take remedial action in terms of a disciplinary action to be taken, but rather that appropriate training. Lo gama i-Economic Freedom Fighters isigxekile isigqibo sokuphelisa eliqumrhu kwixesha lingangeenyanga ezingama-36. There is no justification for continuing to waste public resources on a failed project that was never meant to exist in the first place. This unit must be dissolved immediately, not over 3 years, and every cent looted under its name must be accounted for. Ukanti ke la mapolisa ezendlela ukuthintela ulwaphulo mthetho abizwa njengamaphanyaza asekwa ngo-2023, isigqibo eso isanyashwa njengelinge lokupolitika nokukhankasa.
Inkokheli yeqela umkhonto wesizwe umnumzana Jacob Zuma udize ngokusesikweni iqala kwanowayisakuba ngumbhexeshi we-ANC uTony Yengeni njengosekela mongameli wesibini we-MK Party kwanelungu leliqela epalamente. Esisibhengezo sicima amahumhum atsale iveki ngokuflathela kukaYengeni i-ANC kwanenyathelo lakhe lokuzibandakanya ne-MK Party. Mnumzana Zuma uthi ukuchongwa kukamnumzana Yengeni kwesisikhundla kujolise ekomelezeni isikhokhelo kwanukaqambisa imigaqo yezopolitiko kulombutho. We have decided to have one of our cadres who have been with for years. His name Kotliwe. That comrade of ours who's going to join us at the leadership, the top leadership, is Tony Yengeni. Tony Yengeni is a cadre of many, many years. He's a cadre who took a decision to leave the country as a young man, to go and prepare himself to fight to free the black South Africans in South Africa. Indeed, he did everything that was supposed to be done and added the political education. And he has remained a very solid leader. uYengeni nowayekhe wamela umnumzana Zuma kuviwo loluleko ngakuye lwe-ANC uza kusebenzisana nosekela mongameli wokuqala walombutho uGqirha John Hlophe. Sinamkele kwakhona nakwabo basandu kungena xa sihlabela mgama. Abafundi abathandathu kwabasibhozo kwisikolo samabanga aphakamileyo saseMilnerton banikwe ibheyile yama-2,000 erandi umfundi ngamnye. Aba bafundi batyholwa ngokubetha ngenjongo yokwenzakalisa. Oku kuza emva kokuba bethe kwinkundla yamatyala yaseKapa emva kwevidiyo ebithe ndi kumaqonga onxibelelwano nalapho umfundi webanga le-10 ebethwa ngentonga yehockey. Imiqathango yebheyile yabo ibandakanya ukungangeni kwabo kumasango esikolo Milnerton. Abafundi abathandathu abafunda ugrade 12 kuye kwanyanzeleka ukuba banikezele ngemfonomfono zabo ezinephini kwigosa lophando. Iminxeba emihlanu inikezelwe enkundleni ngeli lixa eminye kufuneka inikezelwe kwiiyure nje ezi-48. Imiqathango yabo yebheyili ikwachasa ukuba bangagrogrisa amangqina okanye bamangale kulo mba. Isibini sithe tshe kwinkundla yahlukileyo. Umtyholwa ngamnye ujamele nezityholo ezisibhozo zokubetha ngeenjongo zokunzakalisa. Abafundi besikolo saseMilnerton bavelile ngalentsasa apha enkundleni yamatyala eKapa. Bakhululwe ngebheyili ye-2,000 emnye. Kukho imiyalelo yengqingqwa ekhutshwe enkundla into yokubana bangaxhulumani okanye bazama udibana ne-complainants okanye namangqina. Uba bayibona i-complainant okanye balibona ingqina funeka bahambele kude kulo bangathethi nothetha nalo. Abatyholwa nabanqunyanyisiweyo esikolweni kungokunje nabo bajongene nenkqubo zoluleko ekulindeleka ukuba ziqukunjelwe kungeentsuku zatywala. So for me solidarity nalomfundi kwenzeke lento kuye kodwa sizothi kwabanye abafundi into yokuba kubalekile into yokuba izinto zirepoteke and sithi kwisikolo kubalekile into yokuba ezi committees zibe active and abafundi babe aware ngazo nomcimbi we-psychosocial support. Into ye-bullying sithi rongo. Kusenjalo iqumrhu lamatshantliziyo kwezemfundo Equal Education lithi ukubalelwa kwabafundi ekubeni zikrelemnqa ayisosombululo sokunqanda intlonti ezikolweni. Lithi makuqiniswe iziseko zenkxaso yokhuseleko kwinqanaba lephondo nkqu nakwelesizwe.
Igosa eliphandayo kwityala losekela nqununu wesikolo neminyaka engama-52 otyholwa ngokuqweqwedisa kwanokunyanzelisa amantombazana ukuba athengise ngemizimba uye wadandatheka kwinkundla kaMantyi emva kokudandalazisa iinkcukacha ngenye yamantombazana etyholwa ngokudlwengulwa ze yalahlelwa ngaphandle kwefestile ngothe beyiqeshile. uNanga Msondawule ube engqina kwisicelo sebheyile somtyholwa. Uthe ezi nkcukacha zityhilwe ngomnye wamanina ebehlala endlini yomtyholwa eMonti nekutyholwa ukuba ebisetyenziswa njengendawo yokuxhaphaza ngokwesondo. Inkundla ive ukuba le ndlu ibihlala amantombazana kukho na-16 ubuncinane. Uvyokazi Gana ominyaka engama-52 utyholwa ngokuloba amantombazana aselula eMthatha ewathembisa ngobomi obungcono eMonti suke bafikele kubomi bokuthengisa ngemizimba. Kutyholwa ukuba ubanyanzelisa intlawulo ye-200 ne-250 rand ngosuku. Inkundla ive ukuba amanye alamantombazana aselula kangangoba ebesafanele ukuba ahamba isikolo. Igosa eliphandayo lixelele inkundla ukuba uGana akayifanelwe ibheyile kwaye nenkundla ngokunjalo iyayichasa ibheyile. uGana ubalule imiba yakhe ephathelene nempilo njengonobangela wokuba efuna ibheyile. Watsho esithi akakho semngciphekweni wokubaleka. Uzimisele ukuba angalivumi ityala ngomso xa kuvavanywa umba wakhe. Uviwo lebheyile lumiselwe ungomso. Usodolophu wesixeko saseTshwane uGqirha Nasiphi Moya uzikhabile ingxelo zokuba isixeko sichithe imali engapha kwe-777 million rand kumatanki amanzi kwezi nyanga zilithoba zidlulileyo. Oku kulandela ingxelo epapashwe ngumbutho we-DA eTshwane nalapho lo mbutho utyhola urhulumente wobumbano okhokhelwa nguMoya kwesi sixeko. Usodolophu wesiGqeba uGqirha Nasiphi Moya kunye nekomiti yakhe kasodolophu bazama ukuhlamba amagama abo. Oku kuza emva kwengxelo zokuba umasipala ombaxa waseTshwane uchithe intwenka yemali kumatanki amanzi kwinyanga nje ezilithoba ezidlulileyo. uMoya uphike woma esithi lulwimi etywaleni, esithi ezi zintlawulo zolawulwa ngaphambili ezingazange zihlawulwe. The story that this administration in a space of 9 months spent 777 million rand is not correct. It is also important to note that the first budget upliftment for tanker operations in 2024-2025 was initiated before the new administration took office in October 2024. Umbutho iDemocratic Alliance eTshwane ubhalele umanejala wesixeko kunye neofisi yomkhuseli woluntu ukuba iphande ngenkcitho engapha kwezigidi i-777 million yerandi. Umanejala wesixeko uJohan Metla uthi la ngamampunge. Time-wise, in July of 24, there were the Rand water outages. In November and December of 24, planned outages on Heights reservoirs. In the following year, in May of 25, there was the Hartbeespoort shutdown. Usekela sodolophu waseTshwane naye bezimasele indibano kwaye uthethe wenjenje. What we did, we have conducted skills audit on all the supply chain employees, and we are busy with the lifestyle audit. And I think we are at the tail end of receiving that audit. And then what we have standardized is what CMS said. uMoya uthi isixeko senza konke okusemandleni ukunqanda ukuthembela ngokugqithisileyo kwiitanki zamanzi ngokuzithengela ezabo phakathi kwezinye indlela zokungenelela. Kwezemidlalo, umqeqeshi weBafana Bafana uHugo Broos ubhengeze izicwangciso zakhe zokuxhobisa iqela phambi kwetumente ye-Africa Cup of Nations eMorocco ngoDisemba nangoJanuwari wonyaka ozayo. Umqeqeshi uthi liqaqambile ikamva lebhola ekhatywayo kweli kwaye uMzantsi Afrika ungagqugqisa kwiAfrika iphela ukuba ungakha kwisiseko asimiliseleyo. Kusemva kweveki Bafana Bafana izibekele indawo kwitumente yeNdebe yeHlabathi ngo-2026 ngoku umqeqeshi ubeke ingqwalasela kwitumente ye-AFCON eMorocco. Emva kokugqiba kwindawo yesithathu kwi-AFCON yanyakenye e-Ivory Coast, ubuncikane iBafana kuza kulindeleka ifikelele kwi-semi-finals eMorocco. We start the 8th with the preparation, 8th of December. So we go to Tax here in Pretoria.
We stay there till, I think, the 17th, because we have to be there 5 days before our first game. Kunjalo umqeqeshi ukwathi elilizwe lime kakuhle ngokwetalente nezixhobo okudingekayo nje kukuba oza kuthatha kuye intambo akhe kwiseko asondlalileyo. You have the basic now. Just go on and build up the thing. And then again, I think South Africa can become a very good football country in this continent. Bruce Woleke ngelithi isikala lakhe uHelman Mkhelele angangoyena ongalungela ukuxhuzula imikhala kweli qela lesizwe sakufikelela isiphelweni isivumelwano sakhe neqela kulonyaka ozayo. Uthi yalelene indlela yena noMkhelele abaqeqesha ngayo. Kamnandi mawethu. Butani mawethu ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu ndingatsho ndithakho mvula zilindelekileyo kwiindawo ezininzi zelizwe ngaphandle nje phaya eNamibia nalapho sibona la 30% wamathuba emvula kanti ke ngomso mbukeli sabona ntoba lihlaba umhlaba kwindawo ezininzi zelizwe kodwa ke sekhona la 30% wamathuba emvula pha komakhelwane bethu eNamibia kanti ke mbukeli South African Weather Service yabongoza ntoba uqaphele kaloku la mozulu eyomileyo nenomoya nenokudala ukunwenwa kwemililo yamadlelo kwindawo ezikwimpuma yaseNorthern Cape ngokunjalo naphaya eFreystata. Masijonge into bamaqondo wonokutshisa asibeka phina ndingatsho ndithi noko kufudumele kwindawo ezininzi eziphaya entshona amaqondo abetha phaya ko13 eKapa lodumo ngelixa engu11 degrees eFredendal ngokunjalo naseVostile kodwa ke ehla amaqondo siyabona la 4 degrees phaya eSutherland kodwa kaphinda thathise ngo22 phaya eUppington. Xa sijonga pha kwimimandla esempuma nakhona ndingatsho ndithi noko kufudumele kulo lonke eliya lasempuma kolona amaqondo abetha ku13 degrees phaya eNxuba naseRhafu ngokunjalo nasemakhanda kanti kathathise ngo18 pha koMonti nakoSajonis phaya 19 eThekwini ngelixa ilishumi pha eBethlehem bake wena useRhawutini lindela u11 degrees Celsius 18 eMusina kodwa ke sisithoba nje phaya ePulukwane Masambe mbukeli sijonge into ba izinto ziminjani nangomso ngebhongo ndingatsho ndithi imozulu iphole kamnandi ngo23 phaya koKhayelitsha koBellville koKales River eKapa phaya kanti ke aphinda thathisa amaqondo ngamashumi-30 eCalvinia fudumele ngo34 phaya eUppington 32 eDiara ngokunjalo naseRhafu kuyatshisa enxuba ngo35 kanti ke wena busemqanduli komxambule phaya lindela imozulu efudumeleyo ngo28 kanti ke napha eMthatha uyotsho pha koNcisi emhlahlane koZimbane koPayne yoqhina esibangweni silindele imozulu enhle ngo28 kodwa ke liphole kakuhle ngoSajonis ngo24 degrees mashumi-30 eRhawutini ze ibe ngu30 phaya koliphalale maniphele emehlweni salenhlizweni kamnandi mawethu.